Хӕсты сылгоймӕгтӕ, хӕхты сӕрӕн чызджытӕ цас хъӕбатырдзинад ӕвдыстой уыдон нӕлгоймӕгты ӕмрӕнхъ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты. 1945 азы уалдзӕг уыцы хӕрзарӕзтӕй чындздзон чызгау сӕрды къӕсӕрыл куы бахызт, зӕхх йӕ риуыдзаг куы сулӕфыд ӕмӕ хоры хуымты уындӕй зӕрдӕтӕ куы радысты, уӕд хӕсты фӕздӕг сау мигъау бамбӕрзта арвы цъӕх. Цас ӕмӕ цас рӕсугъд фӕндтӕ уыд нӕ фӕсивӕдмӕ! Цас чындзӕхсӕвтӕ ӕмӕ чызгӕрвыстытӕ ма уыдаид Ирыстоны, фӕлӕ хӕсты уадтымыгъ зӕххыл нӕргӕ-тулгӕ ӕрбацыд. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайдта иу милуанмӕ ӕввахс сылгоймаджы, 80 000 сӕ уыдысты афицертӕ. Дунейон историйы хӕсты никуы архайдта уыйбӕрц сылгоймӕгтӕ. Фыццаг хатт фӕзындысты сылгоймӕгтӕ ӕнӕхъӕн полктӕ, зенитчиктӕ, бастдзинаддарӕг, тарӕхсӕвы бомбӕкалджытӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ирыстонӕй хӕсты цӕхӕрмӕ фыццаг бонты ацыд 800 сылгоймаджы. Ӕдӕппӕтӕй та уыдысты 8 000-ӕй фылдӕр. Хӕхты чызджытӕ ныхӕй-ныхмӕ ӕрлӕууыдысты цыфыддӕр знаджы ныхмӕ. Фарныхъӕуы Ламардонӕй рацӕуӕг Дауыраты Хъырымӕн йӕ ӕвдӕм чызг дисы ӕфтыдта хъӕуккӕгты, бӕх ифтындзынмӕ, саргъыл уайынмӕ, фыдӕн фырты ӕххуыс бакӕнынмӕ бирӕ бинонты хӕдзары. Алы хъуыддаджы дӕр сӕрӕн уыд. Элитӕйыл 11 азы куы сыххӕст, уӕд ӕй йӕ фыд сахуыр кодта хъыримаг топпӕй ӕхсын дӕр. Уыд хъазаг, хъӕлдзӕг сывӕллон. Искӕй афӕзмынынмӕ та бынтон ӕлгъыст. Хистӕр кълӕсты ахуыргӕнгӕйӕ Илитӕ сси Сталины номыл колхозы сӕрдар. Уыцы ӕрыгонӕй архайдта Мӕскуыйы ВДНХ-йы дӕр. Фарны хъӕуккӕгтӕ ма дзыхӕй-дзыхмӕ арӕх ракӕнынц иу хабар. 1934 азы Калинин Ирыстонмӕ куы ссыд, уӕд Фарныхъӕуы иу алӕмӕты кафаг лӕппуйыл йӕ цӕст ӕрӕвӕрдта. Фӕлӕ кафӕг йӕ худ куы фелвӕста ӕмӕ йӕ дыууӕ дзыккойы быды куы рхаудысты, уӕд уазӕг джихӕй аззад. Уыцы кафаг лӕппу уыд Дауыраты Илитӕ. Уыцы азӕй арвыстой ӕппӕтцӕдисон лагерь Артекмӕ. Дууӕ мини дууин дуккаг анзи зӕрдӕвӕрӕн мӕйӕ ӕз ӕрвист ӕрцудтӕн сувӕллӕнтти центр Артекмӕ. Артеккӕн ӕхе медӕги ес кади аллейӕ. Мӕнӕ уордӕмӕ фӕххудтонцӕ, экскурси нин саразтонцӕ, ра нин дзурдтонцӕ хъайтартӕбӕл. Илитӕ ӕхуӕдӕг дӕр адтӕй Артекки 1937 ӕвдӕймаг анзи. Уоми ба базонгӕ ӕй е мзӕнхони хӕццӕ Саламти Харитъони хӕццӕ, кӕци е рӕстӕги куста рӕсугъдӕй Испаний сувӕллӕнтти къуари хӕццӕ. Харитъонӕн ба е бӕллец адтӕй тӕхӕг исуӕвун, тӕхӕги дӕсниадӕ райсун ӕма Илиттӕн дӕр бауарзун кодта тӕхӕги дӕсниадӕ, исӕй разӕнгард кодта. Ӕ бӕллец сагъӕсибӕл кодта, куд ӕй исӕнхӕст кӕнон, зӕгъгӕ, ӕма бацудӕй ахур кӕнунмӕ, цӕмӕй райса тӕхӕги дӕсниадӕ. Авиационный курситӕмӕ бацудӕй, Уой фӕсте ба ӕвзурст ӕрцудӕй Харьковмӕ авиацион училищемӕ. Ке хӕццӕ финста Харитъон, е дӕр уоми адтӕй. Уоци рӕстӕги Хо, лейтенант адтӕй, Сурх стъалу дӕр имӕ адтӕй, уӕд уже ма сӕ фембӕлд адтӕй хъӕбӕр цубур. Харитъони рарвистонцӕ фӕсарӕнмӕ. Ма ма ин Илитӕ ӕ фӕсте уотӕ рагъӕр кодта, цӕрӕнбонти дӕмӕ ӕнгъӕлмӕ кӕссӕнӕн, зӕгъгӕ. Цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ Харитон ӕмӕ Илитӕ сӕ зӕрдӕтӕ раргом кодтой кӕрӕдзийӕн. Сӕ цард баиу кӕнынмӕ бӕлгӕйӕ, чындзӕхсӕв снысан кодтой 1945 азы дыууын дыккӕгӕм июнмӕ. Фарныхъӕуы уыдис стыр бӕрӕгбон. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй мах ралидзгӕ стӕм хӕхбӕстӕй. Дӕргъӕвсгомӕй адӕм чи уыди, уыдон кодтой Ламардоны хъӕу Рухсты Бауациллайы бон. Стӕй ма уыдтӕй Фарныхъӕу уыди Дауыраты Хъырымы хӕдзары чызгӕрвыст. Илитӕ йӕ райгуырӕн хӕдзарӕй йӕ цӕрӕн хӕдзармӕ цыди Саламаты мыггагмӕ ӕмӕ уыцы бон тынг рӕсугъд бон уыдис, райдзаст бон. Хистӕртӕ райдыдтой, скуывтой, къухылхӕцӕг ӕмдзуарджынимӕ бацыдысты ӕмӕ Илитӕйӕн ӕфсымӕртӕй бар ракуырдтой дзаумӕттӕ скӕнын. Стӕй ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ракодтой хистӕртӕм. Хистӕртӕ кувын куыд райдыдтой, афтӕмӕй тынг фыдбылызы хабар ӕрбайхъуысти, Германы фашисттӕ Уӕрӕсемӕ ӕрбабырстой, зӕгъгӕ. Хӕст райдыдта, зӕгъгӕ, ӕмӕ хистӕртӕ сӕ куывд уыйадыл ныууагътой. Илитӕ та, уыцы ӕрыгон чызг уӕвгӕйӕ, ахӕм уынарфӕ йӕхицӕн рахаста. Йӕ разгӕмттӕ раласта, чындзӕхсӕв уыйадыл ӕрлӕууыди, афтӕмӕй хӕсты быдырмӕ ацыди. Элитӕйы арвыстой Туапсейы цур тӕхӕнхаймӕ. Уым райста йӕ хӕстон фӕсномыг Дика дӕр. Йӕ уарзон, Саламты Харитон хъыгагӕн, уӕлдӕфы тохы хъӕбатырӕй фӕмард Хурыскӕсӕн фронты. Рӕсугъд зӕрдӕты рӕсугъд бӕллицтӕ ӕрдӕгхӕлд дидинджытӕй баззадысты. Иу бон, уӕлдӕф уӕвгӕйӕ, бафиппайдтон, цалдӕр мессеры ӕфсӕддон госпиталь ӕхсын куыд райдыдтой, уый. Иу уысм дӕр нӕ ахъуыды кодтон, ӕмӕ знӕгты мӕхирдӕм расайдтон. Иу хӕдтӕхӕг рацыд мӕ бакомкоммӕ, фӕлӕ мын ӕй иннӕрдӕм асайын бантыст. Немыцаг хӕдтӕхӕг ӕрхауди зӕхмӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дзы бадти сӕ тӕккӕ хуыздӕр тӕхӕг. Уацар уӕвгӕйӕ, уыцы немыцаг тӕхӕджы бирӕ рӕстӕг нӕ уырныдта, чызг ӕй кӕй рыппӕрста, уый. Загъта, ӕрмӕстдӕр мын ӕй фенын кӕнут уыцы хъӕбатыр чызджы. Суанг ма мын зынаргъ сахат дӕр балӕвар кодта. Мӕ хӕстон цаутӕ бирӕ уыдысты. Хъырымы хъӕу Чергуны не хсӕн уыд ӕрыгон лӕппу Валерий Волков. Ныййарджытӕ йын нӕ уыд. Афтӕ тынг мын мӕ зӕрдӕ балхӕдта, ӕмӕ фидарӕй загътон мӕхицӕн, хӕсты фӕстӕ йӕ хъомыл кӕнынмӕ райсдзынӕн хӕдзармӕ. Фӕлӕ немыцӕгтӕ атакӕйы рӕстӕг дыууадӕсаздзыд Валеркӕ къӕппӕджы бахауд. Мӕхи къухты мӕгуыр йӕ уд систа. 1945 азы декабры мӕйы кӕрон ӕрхъулагонд Севастопольмӕ радон хатт атӕхгӕйӕ, бахаудтӕн ӕрхъулайы ӕмӕ мӕ бахъуыд нӕзыджын ӕрдузы ӕрбадын. Мӕ цӕстыты цур фӕци алӕмӕты рӕсугъд назбӕлас. Бафӕндыд мӕ Севастополы сывӕллӕттӕн лӕвар саразын. Ралыг кодтон куыддӕртӕй уыцы назбӕлас, бабастон ӕй хӕдтӕхӕджы базырыл ӕмӕ сын ӕй афтӕмӕй, устав фехалгӕйӕ, ӕрыппӕрстон скъолайы сӕрмӕ. Сыгъдӕг сыфыл та ныффыстон кърандасӕй. Севастополы зынаргъ цӕрджытӕ! Уый уын тӕхӕг Даураты элитӕйы чысыл лӕвар ног азмӕ. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы знагыл тагъд уӕлахиз. Ахӕм хъӕбатырдзинӕдтӕ йӕм уыди элитӕмӕ. Йе стылдӕр хъӕбатырдзинад та мӕнмӕ гӕсгӕ уой у, мӕ хъӕуы фӕсивӕдимӕ ацыди. Йӕ амонд дӕр фехӕлди уӕдӕй фӕстӕмӕ, стӕй йӕ цард дӕр, йӕ хуыздӕр азтӕ, йӕ чызджы, ӕрыгон чызджы азтӕ слӕвар кодта, Уӕрӕсе бахъахъхъӕна йӕ фыдыбӕстӕ, уой тыххӕй. Мӕ сын нӕ сӕрӕй ныллӕг кувӕм, удыгас ма чи у абоны бон, уыдонӕн. Хъӕуӕй цыппарсӕдӕйы мӕ фондз лӕппуйы хӕсты быдырмӕ ацыди. Хъыгагӕн дзы дыууӕсӕдӕйы 35 лӕппуйы нал ссыди нӕ хъӕуӕй, хӕсты быдыры баззадысты. Уыцы хъӕбатырдзинӕдтӕ абоны бон махонгты дӕр сӕ скъоладзаутӕ дӕр, мах дӕр сӕ зонӕм, скъоладзаутӕн сӕ дзурӕм. Элитӕйӕн та йӕ ном рох макуы уӕд. Мӕнӕ уыдзӕни, цалынмӕ мах ӕрыгон фӕсивӕд уӕм фӕлтӕртӕ, уӕдмӕ йӕ номыл нын скъолайы ис кълас, сӕрӕй бынмӕ сын дзаумӕттӕ мӕнӕ нӕ хъӕуккаг элитӕйы ӕфсымӕр Даураты Виталик балхӕдта, военной формӕ дзаумӕттӕ куыд вӕййы, афтӕ. Мӕн йӕ ном хъуыды кӕнӕм алы аз дӕр уӕдӕ мын цыртдзӕвӕн дӕр Даураты мыггаг скодтой, Виталик сӕ сӕрыл афтӕмӕй. Девушка с осанкой джигита держится в седле. В восторге все, не догадывались. Это же элита так преобразилась на коне. Смелая, отважная, лихая. С первых дней бомбит врага с небес. Сколько же мужества в ней было! Не такая женщин доля. Но в противовес всем законам подлости фашизма смелая, отважная летит на своем У-2 горянка дико. Сердце память свято будет чтить. Хӕст тӕригъӕд никӕмӕн кӕны. Фӕцӕф ныфсхаст Дикка дӕр. Элитӕ бахауд знаджы ӕхстыты бынмӕ. Йӕ хӕдтӕхӕг ныххауди денджызы, фӕлӕ чызг нӕ фӕтарсти. Йӕхиуыл фӕхӕцыд ӕмӕ рагӕпп кодта ихджын донмӕ. Аирвӕзын ӕй кодтой дӕлдон науы денджызонтӕ. 1943 азы не мзӕххон, хъӕбатыр чызг Сылонаты Нинӕ Халисы чызг йӕ ӕфсӕддон хайы ӕрцыд хуыздӕр ӕхсӕг снайперыл нымад. Шалонаты Нинӕ райгуырд 1924 азы Цӕгат Ирыстоны Кӕрдзыны хъӕуы. 1938 азы бинонтӕ ралыгъдысты Алагирмӕ. Скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ цӕрдӕг чызг Нинӕйы зӕрдӕмӕ ӕппӕтӕй фылдӕр цыдысты ӕфсӕддон цӕттӕгӕнынады уроктӕ, уыд рӕстдзӕф ӕхсӕг. 1940 азы Нинӕ бацыд Сырх Дзуары курсытӕм дӕр. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы райдыдта, уӕд фыд Халис фыццӕгтимӕ ацыд тохы быдырмӕ. Йӕ чызг, фарӕстӕм къласы ахуырдзау Нинӕ дӕр уӕндонӕй фӕраст ӕфсӕддон комиссариатмӕ. Уымӕй фӕстӕмӕ хӕдзармӕ арвыстой, нырма гыццыл дӕ хӕстмӕ цӕуынмӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ та цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ чызг ногӕй бацыд комиссариатмӕ, ӕмӕ йӕ уыдон дӕр уӕд арвыстой Цыколамӕ, госпиталы цӕф салдӕттӕм кӕсынмӕ. Я думаю, что вот патриотическое воспитание молодежи тогда, в то время, оно было на уровне. Сейчас нам этого очень не хватает. Людей же воспитывали прямо вот с самого этого детей. Что это твоя родина, родину надо любить, это родная земля, ты должен ее защищать. Вот с Алагирского военкомата она призывалась. Пошла и призывалась. Они пошли сначала санинструктором. Ну, девочек таких молодых брали, как санинструктора, вот по медицинской части. Она перевязки умела делать. Люди, которые побывали на войне, вот молодежь, им вот всем нужна помощь психолога. А тогда понятия не имели, что такое психолог. А ну-ка, 17, 18, 19, 20 лет. Когда она демобилизовалась в 1946 году, ей было всего 22 года. 22. И те, которые вот помнят, как она приехала в Карджин, они помнят, рассказывали мне, что она, говорит, в форме, в гимнастерке такая. Не, выправка была военная, с наградами она тогда была. Вот, когда она, говорит, появилась, там ей куфт сделали односельчане, прям всем селом, когда она приехала. 1943 азы Нинӕ Армавирмӕ хӕстӕг фӕцӕф, хуыссыд цасдӕр рӕстӕг госпиталы. Уым ыл сӕмбӕлд уӕззау хабар. Фыд Халис фӕмард хӕсты карз тохтӕй иуы. Ӕвзонг чызгӕн йӕ зӕрдӕ фырмӕстӕй тыдта. Госпиталы фӕстӕ йӕхи ныффыссын кодта, снайперыл кӕм ахуыр кодтой, ахӕм курсытӕм. Курсыты фӕстӕ ӕрвыст ӕрцыдтӕн фӕндзай фыццаг ӕфсады 257 ӕхсӕг дивизимӕ. Ахуыры бонты базонгӕ дӕн эстойнаг чызг Люда Троцкимӕ, ӕмӕ уый фӕстӕ уыимӕ иумӕ ӕххӕст кодтам нӕ ӕфсӕддон хӕстӕ. Мӕ фыццаг тох станицӕ Крымская, зӕгъгӕ, уый цур уыд бӕркадджын. 17 гитлероны ацыд мӕ къухӕй. Иу хатт нӕ ӕфсады хай уыдис хъӕды, афтӕмӕй чидӕр фӕфӕдис, батальоны командиры амардтой, зӕгъгӕ. Уайтагъд ӕй бамбӕрстам, уый уыд немыцаг снайперы куыст. Райдыдтам ӕй мах Людмилӕимӕ нейтралон фӕзуатӕй сгарын. Иу суткӕйы фӕстӕ ссардтам бӕласыл. Фехстон ӕй. Фыццаг йӕ винтовкӕ ӕрхаудта, уый фӕстӕ та йӕхӕдӕг дӕр. Фыццӕгӕм майы 1944 азы Цӕгат Крымы хъӕутӕ суӕгъд кӕныны фӕстӕ бахӕццӕ стӕм Федюхины бӕрзӕндтӕм, стӕй Сапун-хохы рӕбынмӕ. Тынг карз тохтӕ цыдис уым. Райсомӕй кӕсӕм, ӕмӕ гитлеронтӕ абырстой размӕ. Сымхӕццӕ сты уӕлдӕфы фӕздӕг ӕмӕ рыг, автоматты къӕр-къӕр, сармадзанты срӕмыгътӕ, моторты гуыр-гуыр. Иу ныхасӕй бӕстӕ гуыпп-гӕрах сси. Сыхаг акъоппӕй кӕйдӕр хъӕрзын фехъуыстон. Бабырыдтӕн ӕм. Иу пулеметчик уыд мард, иннӕ уӕззау цӕфӕй ратул-батул кӕны акъоппы бын. Цӕуыннӕхсы пулемет, зӕгъгӕ мӕм ӕрбайхъуыст командиры тызмӕг хъӕлӕс. Ӕз хорз зыдтон пулемет. Мӕ винтовкӕ иуварс авӕрдтон, пулеметмӕ фӕлӕбурдтон ӕмӕ йӕ къӕр-къӕр нал ӕмӕ нал ӕнцад. Цалдӕр сахаты цыдис тох. Немыцы атакӕ ныхкъуырд радтам. Командир ӕрбагӕпп кодта акъопмӕ пулеметчиктӕм ӕмӕ мӕн куы федта, уӕд мыл дисӕй амард, куыд сарӕхстӕн. Иуахӕмы та фестӕм мӕ цӕдисы мбалимӕ иу суткӕ хъӕды. Дыккаг бон нын ротӕйы старшина ӕрбахаста сихор, фӕлӕ уидгуытӕ ферох кодта ӕмӕ катай кодта, фӕстӕмӕ сӕм ауайон, зӕгъгӕ. Старшина махӕй хистӕр уыд, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз бӕрзонд кӕрдӕджы ӕмбӕхсгӕйӕ мӕхӕдӕг ауадтӕн уидгуытӕм. Фӕстӕмӕ цӕугӕйӕ мӕ хъустыл ауад тыхджын срӕмыгъд. Куы рбахӕццӕ дӕн нӕ бынатмӕ, уӕд нӕдӕр мӕ цӕдисы мбал, нӕдӕр старшина. Ӕрбаййӕфтон ма дзы дынджыр дзыхъхъ. На передовой она много была, много они с этой Людой там полазили. Я, говорит, вообще никогда не думала, что меня могут убить. Не было этой мысли. Или по молодости, что ли, что меня могут убить, что я могу умереть. Как-то не было такого. А вот, говорит, Люда боялась всегда. И всегда меня ругала. Нина, пригни голову, Нина, нагнись, Нина. И ругала меня. Почему, говорит, ты это, безрассудная такая? Вот они вместе были, пока не погибла Люда. Люда погибла у нее на глазах. Я, говорит, кинулась назад и смотрю, говорит, у нее головы нет. И вот с огромным этим осколком голову, говорит, срезала, как бритвой, говорит, и куда-то она отли... И, говорит, у меня мысли, одна мысль была, что мне надо найти ее голову, где ее голова. Я, говорит, полезла наверх, меня еще, говорит, кинулись, ребята, куда ты лезешь, там обстрел шел, а я, говорит, все равно ногу, ногу выдернула и полезла. Я, говорит, нашла ее метров, говорит, в пяти. Уӕлахизы боныл Нинӕ сӕмбӕлд латвийаг горӕт Елгавайы. Уӕдмӕ Нинӕйы ӕхсӕг полк ӕхгӕд ӕрцыд ӕмӕ куыд медицинон кусӕг, афтӕ хъӕбатыр чызг йӕ хӕстон фӕндӕгтыл дарддӕр цыд. Винтовка у нее после войны была, она ее приобрела. Почему-то она без винтовки не могла никак. Значит, ну, наверное, может быть, чувствовала себя какой-то беззащитной, что ли, если нет винтовки. Мать ругалась, убери, здесь дети. А мы, говорит, племянники рассказывали, это дети ее сестры. Мы, говорит, знали, что у нее есть винтовка. Ну, пацанам же интересно. И мы, говорит, один раз нашли ее и хотели пострелять. И бабушка, говорит, когда увидела, что мы, говорит, а винтовка-то там... И она, говорит, тогда эту винтовку схватила и куда-то унесла. В Коржине помнят, что стреляла. Рассказывали, что в курятник, говорит, рысь повадилась. Курей таскала по ночам, рысь. С леса приходила и таскала. И она залегла. Там же терпение надо, у снайперов нужно терпение. И она залегла со своей винтовкой. Она, говорит, приходит, эта рысь, а в темноте, говорит, глаза блестят, говорит, сверкают ее глаза. В общем, она убивает эту рысь. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы райдыдта, уӕд Ирыстоны ӕфсӕддон комиссариаттӕм сӕ курдиатты гӕххӕттытимӕ ӕрбалӕууыдысты 2000-мӕ хӕстӕг ӕрыгон чызджы. Бафӕндыд сӕ барвӕндонӕй тохы быдырмӕ сӕ фыдӕлтӕ ӕмӕ ӕфсымӕрты фӕдыл ацӕуын. Ӕрмӕст се ппӕты нӕмттӕ ӕмӕ мыггӕгты радзурынӕн хъӕуы цалдӕр кинонывы. Фӕлӕ фыццӕгтимӕ чи ацыд, уыдон уыдысты Хъулаты чызджытӕ Нинӕ, Надя, Залихан ӕмӕ Фридӕ Ӕрдоны районӕй. Цыппар райӕйы Ханаты, Хацъӕты, Хуырымты ӕмӕ Дудиатӕй. Баскаты Нинӕ Алагиры районӕй, Мӕрзойты Асиат, Текъаты Сасаткӕ, Боллоты Аза Ӕрӕфы районӕй, Надя Руденко, Пхалӕгаты Зинаидӕ, Люда Гордиенко Орджоникидзейаг районӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. 1942 азы хуымгӕнӕны мӕйы ӕхсӕрдӕсӕм бон сырхдыгуйрӕгтӕ ӕрхуымӕй афӕндараст кодтой хӕстмӕ сӕ гуырвидауц чындздзон чызджыты. Малиты Заретӕ, Зӕрӕда, Текъойты дыууӕ хойы Маня ӕмӕ Дарья, Бичегкуты Раисӕ, Хъойбайты Маро, Чыхтисты Дуся, Лилия Тычина, Бузойты Уарзетӕ сӕ рӕсугъд хӕрзаив къабатӕ баивтой ӕфсӕддон уӕлӕдарӕсӕй. Текъойты Габучи ӕмӕ йӕ бинойнаг Будайон Сахары ӕртыккаг чызг Дарья хӕсты размӕ ахуыр кодта медицинон институты. Уыд хъӕлдзӕг, ӕргомзӕрдӕ ӕмӕ сӕрӕн чызг. Апрелы 1942 азы Ӕрӕфы райкомы фӕскомцӕдисон путевкӕйыл фӕраст йӕ хо Маняйы фӕдыл хӕсты цӕхӕрмӕ. Дагестаны сӕйраг горӕт Махачкалайы арӕзт ӕрцыд уӕлдӕфон бастдзинад хъахъхъӕнӕг ӕфсӕддон хай сылгоймӕгтӕй. Текъойты Маня ӕмӕ Дарья дӕр уырдӕм ӕрвыст ӕрцыдысты. Чызджытӕ асӕй уыдысты гыццыл, уымӕ гӕсгӕ сӕ ӕнӕхъӕн ротӕ дӕр хуыдтой бӕдултӕ. Ахуыры фӕстӕ Маня ӕмӕ Дарья нысангонд ӕрцыдысты уӕлдӕф хъахъхъӕныны дыккаг ротӕмӕ. Уый ӕппӕтӕй ӕввахсдӕр уыд стратегион объекттӕм. Ротӕйы командир лейтенант Сухорук Дарьяйы снысан кодта цӕстдарӕн хъахъхъӕнӕн посты ӕфсӕддонӕй. Дарья афтӕ хорз ӕвзӕрста знаджы хӕдтӕхджыты уынӕр, ӕмӕ йыл цӕстдарӕн хъахъхъӕнӕн посты сӕргълӕууӕг сержант Садко дисӕй мард. Фӕстӕдӕр та ӕрыгон чызгӕн йӕхи сӕвӕрдтой уыцы посты сӕргълӕууӕгӕй. Хӕсты фӕстӕ парторг майор Павел Галкин фысдзӕн йӕ чиныг «Разведчицы фронтового неба-йы». Хӕст уыд ӕрыгон фӕсивӕдӕн карз ӕмӕ домаг скъола, царды скъола, удыхъӕды зын фӕлварӕн. Уыцы скъолайы йӕхи раргом кодта Текъойты Дарьяйы фидар удыхъӕд дӕр. Тынг хъӕбатырӕй равдыста йӕхи. Мингай хатты фехъусын кодта Дарья гитлеронты хӕдтӕхджыты тыххӕй. Уымӕй стыр ӕххуысы хай нӕ хӕдтӕхджыты ӕмӕ зенитчикты куыстмӕ бахӕсгӕйӕ. Ӕцӕг ӕфсӕддон дӕсныйад равдыста сержант Текъойты Дарья Украинӕйы Полтавщинӕйы. Полтавайы аэродром дзаг уыд хӕдтӕхджытӕ Б-дыууын фарастӕймӕгтӕй, сӕ нымӕц уыд сӕдӕйӕ фылдӕр. Уыдон уыдысты америкаг хӕдтӕхджытӕ. Мах цӕстӕдарӕн гъӕуайгӕнӕн пости кизгутти уӕд исуолӕфуни барӕ дӕр нӕ адтӕй. Полтави цӕдесон хӕдтӕхгутӕн нӕхе тӕхгутӕ аразтонцӕ уӕлдӕфон трассӕ. Е адтӕй ӕфсӕддон хецауади бардзурд. Уотӕ рауадӕй ӕма немуц сӕ хъауритӕ бамбурд кодтонцӕ ӕма дууин фиццаг июни цӕдесонти хӕдтӕхгутӕ ниппурх кӕнунмӕ сӕхе цӕттӕ кодтонцӕ. Тарӕхсӕви аллирдигӕй нӕмӕ райдӕдтонцӕ гъузун гитлеронтӕ. Ӕз мӕ пост еу минут дӕр нӕ ниууагътон. Уотӕ лӕмбунӕг архайдтонцӕ иннӕ кизгуттӕ дӕр. Америкаг командадӕн ку балӕдӕрун кодтонцӕ гъуддаг, уӕд етӕ ба еци устурзӕрдӕй загътонцӕ: нӕ ӕй тӕссаг уавӕр, ӕма идарддӕр сӕ уолӕфуни кустаг кодтонцӕ. Ӕрмӕст мах ӕфсӕддонти ба уолӕфунмӕ нӕ евдалдӕй. Ку ӕрбадзурдта бастдзийнади сӕргълӕууӕг Савченко, уӕд ин ӕз куд цӕстӕдарӕн гъӕуайгӕнӕн пости сӕргълӕууӕг равардтон дзуапп. Зӕгъетӕ батальони командир ӕмбал Петровӕн, мах цӕттӕ ан тохунмӕ. Уой фӕсте, ку фӕцӕй немуцаг хӕдтӕхгути лӕбурд, уӕд ин нӕ цӕстӕдарӕн гъӕуайгӕнӕн постӕй партаквити командир майор Петров хъӕбӕр ӕппӕлдтӕй. Мӕнбӕл ба уӕд Цӕгат Иристони обкоми секретари номбӕл пъисмой ниффинста. Кӕд Ирӕфи районӕй Текъойти Даша еугуремӕй минкъийдӕр адтӕй, худтонцӕ мӕ минкъий гиккӕ. Уӕддӕр Днепр ӕма Дунайи билгӕрӕнттӕбӕл уӕлдӕфи ӕнӕнездзийнадӕ гъӕуайгӕнгӕй ӕнхӕст кодта ахӕстон ихӕстӕ. Устур ӕнхус кодта нӕ тӕхгутӕн немуци хӕдтӕхгутӕ ӕгъзалунӕн. Дарддӕр Текъойты хоты сӕ хӕстон фӕндӕгтӕ акодтой дард Венгримӕ. Уым дӕр та дыууын ӕртыккӕгӕм уӕлдӕфмӕ цӕстдарӕн, ӕххуысгӕнӕн ӕмӕ бастдзинады батальоны постытӕй иуы сӕргълӕууӕг Текъойты Дарья тынг хъӕбатырӕй равдыста йӕхи город Секеш-Вехервары ӕмӕ Болотоны цады карз хӕстыты. Маня дӕр фӕцыд тохгӕнгӕйӕ Бакуйӕ Венгримӕ. Кӕд иу ротӕйы уыдысты хотӕ, уӕддӕр кӕрӕдзийы арӕх нӕ уыдтой. Сӕ постытӕ уыдысты алы рӕтты, кӕрӕдзийы постыты хабӕрттӕ-иу базыдтой хӕстон газеттӕй. Фӕлӕ сӕ райгуырӕн хъӕу Сырхтыгурмӕ та хӕсты фӕстӕ Текъойты Маня ӕмӕ Дарья сыздӕхтысты иумӕ. Хъӕбатыр чызджытӕ хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты бирӕ хӕрзиуджытӕй. Хӕсты фӕстӕ Маня дзӕвгар рӕстӕг ӕнӕкъуылымпыйӕ фӕкуыста Ӕрӕфы ӕмӕ Рахизфарсы райкомы сылгоймӕгты хайады сӕргълӕууӕгӕй. Йӕ амонд ссардта Мӕрзатӕм. Йӕ цардӕмбал Васили дӕр уыд хӕстон лӕг. Дарья йӕ амонд ссардта Ужегатӕм. Куыста Гетъоты Хаджумары номыл колхозы фӕскомцӕдисон организацийы секретарӕй. Уый фӕстӕ Ӕрӕфы районы комитеты пропагандӕ ӕмӕ агитацийы хицауӕй. Смерть не хочет щадить красоты, Ни веселых, ни злых, ни крылатых, Но встают у нее на пути Люди в белых халатах. Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ Советон Цӕдисы хӕсты азты ӕфсӕддон госпитӕлты рацыдысты 22 милуан адӕймаджы. 17 милуаны дзы ӕфсӕддон дохтырты руаджы слӕууыдысты сӕ къӕхтыл. Ӕдӕппӕтӕй хӕсты архайдтой 200 000 ӕфсӕддон дохтыры, 500 000 медицинон хойы ӕмӕ милуанмӕ ӕввахс санитарон дружинниктӕ ӕмӕ санитартӕ. Уыдонӕн се мбис уыдысты сылгоймӕгтӕ. Ирыстоны сылгоймаг дохтыртӕ ӕмӕ медицинон хотӕ дӕр бахастой стыр ӕвӕрӕн советон адӕмы ӕнӕниздзинадыл тохы. Козырты Аминӕт, Махъоты Фатимӕ, Даураты Мария, Цомартаты Дунетхан, Цъыккаты Клавдия, Надежда Худак, Мария Горбавцева, Калоты Раиса ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Будтуты Тамары райгуырд 1912 азы Ӕрӕфы районы Цыколайы мӕгуыр зӕхкусӕджы хӕдзары. Хъӕуы авдазон скъола иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ каст фӕци ӕмӕ бацыд Грознайы медицинон техникуммӕ. Ӕртӕ азы фӕстӕ Тамара фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхт йӕхи районмӕ ӕмӕ кусын райдыдта чысыл хӕххон хъӕу Ӕхсӕуы. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ Тамара ацыд фыццӕгтимӕ. Знаг Ирыстонмӕ куы рбабырста, уӕд чызг сырхӕфсӕддонтимӕ архайдта карз хӕстыты Лескен, Алагир, Цыкола, Дигора, Ӕрдон ӕмӕ афтӕ дарддӕр. 1943 азы февралы райдиан Цӕгат Кавказы фронты хӕйттӕ хӕстӕгӕй-хӕстӕгдӕр кодтой Кубаньмӕ. Мӕ хъазар мадӕ. Устур салӕмттӕ дӕмӕ тугъди будурӕй дӕ уарзон кизгӕй. Мӕстгун ма мӕмӕ кӕни цӕвӕджи, ке фӕррастӕн фиццаг бонти фронтмӕ. Хатир. Фал мӕ бон нӕбал адтӕй хӕдзари бадун. Мӕ берӕ ӕмбӕлттӕ бархеуонӕй ку ранӕхстӕрӕнцӕ тугъди будурмӕ, уӕд. Ох, мама, уойбӕрцӕ дессӕгтӕ уинун ами, уойбӕрцӕ сахъат ӕфсӕддонтӕ. Кенӕ ба дӕ цорӕ, цӕф салдатӕ уод есуй. Зонис ӕй, лӕдӕрис ӕй, дӕ бонӕн фенхус кӕнун нецӕмӕй ӕй. А фӕстаг минуттӕ ма байзадӕнцӕ. Ду ба римӕхсистӕ цӕстисугтӕ. Е ба дӕмӕ ӕнхусагор тӕрегъӕддаг каст кӕнуй. Мама, фӕммард ӕй мӕ дзӕбӕх ӕмбал Зара. Зонун ӕй, куд зиндинӕй йӕ хабар фегъосун. Фал дин ӕй нур ба никки федардӕрӕй зӕгъун, знаг ке рцӕудзӕнӕй дӕ рӕнкконд, мӕхе цардибӕл раттун ку багъӕуа, уӕддӕр. Нуртӕккӕ тохӕн Краснодармӕ хӕстӕг. Хъӕбӕр карз тухтитӕ. Цалдӕргай бони ӕнӕхуссӕган, фалӕ ӕз ӕнӕсайд ӕнхӕст кӕнун мӕ тугъдон медицинон ихӕстӕ. Еуӕй-еу хатт мӕхебӕл дес фӕккӕнун. Кӕцӕй мӕмӕ фӕззинуй уӕхӕн хъаурӕ, ӕма мӕхецӕй дууӕ хатти уӕззаудӕр цӕфхӕстони тугъди будурӕй медсанбатмӕ рахӕссун. Уой хӕццӕ ба ма сӕ тохӕнгӕрзтӕ дӕр. Зонис, мама, куддӕр тугъд фӕууа, уотӕ бацӕудзӕнӕн институтмӕ уӕлдӕр дӕсниадӕ райсунмӕ. Уомӕн ӕма мин еугур цӕф сурхӕфсӕддонтӕ дӕр фӕззӕгъунцӕ, че фӕлмӕн къохтӕ дан Денис. Дзӕгъӕли нӕ гъазтон арӕх мӕ куклати хӕццӕ куд дохтур. Уонӕбӕл исахур дӕн. Мӕ хъури дӕ кӕнун, мӕ хъазар ӕма мӕ фӕлмӕн мадӕ, дӕхе Тамарӕ. Фыстӕг Ирыстонмӕ нӕма схӕццӕ, афтӕмӕй Краснодары крайы хъӕу Беленковайы бынмӕ Тамара командиры цард бахъахъхъӕнгӕйӕ хъӕбатырӕй фӕмард. Йӕ ном та баззад кады зарӕджы. Сатӕг. Афтӕ хуыдтой Сарайы йӕ райгуырӕн Дигорайы. Райгуырд 1909 азы. Йӕ фыд Дикки куыста фелсырӕй, ӕлвӕст ӕвӕрӕгӕй. Рынчынтӕ йӕм ластой Ирыстон ӕмӕ Кӕсӕджы алы кӕмттӕй чысыл сатӕгӕн. Йӕ фыд ӕмбарын кодта дохтыры куысты сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ йын уый дӕр раджы фӕахъаз. Рӕсугъд, сӕрӕн, ӕвӕллайгӕ чызг сатӕг сси фыццаг фӕскомцӕдисонтӕй иу, фӕстӕдӕр та Дигорайы фӕскомцӕдисы организацийы секретарь. 1935 азы Сатӕг бацыд Ростовы медицинон институтмӕ. Сӕххӕст йӕ фыд Дикийы бӕллиц. Сатӕг сси дохтыр. Арвыстой йӕ Душанбемӕ ӕмӕ уым йӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кодта дӕсны профессортӕ Кучак ӕмӕ Моннельмӕ. Медицинон службӕйы капитан Залеты Сара Сталинграды хӕстыты фервӕзын кодта мингай цӕф хӕстонты, знаджы нӕмгуыты бын сын фӕкодта операцитӕ. 1943 азы кӕрон Залион ӕвӕрд ӕрцыди дыууӕсӕдӕйон ӕфсӕддон балцы госпиталы хирург-ординаторӕй. Ацы госпиталь уыд цыппӕрӕм хъазахъхъаг кавалерион корпусы ӕвджид. Йӕ сӕргълӕууӕг уыд номдзыд инӕлар Плиты Иссӕ. Ацы корпусимӕ Залеты Сара архайдта Украинӕйы, Белоруссийы, Польшӕйы, Румынийы, Венгрийы ӕмӕ Чехословакийы хӕстыты. Тугъди рӕстӕг кустон хирургӕй. Ӕхсай фиццаг кавалерион дивизи ӕрвист ӕрцудӕй Душанбейӕй. Мӕйӕ ӕма ӕрдӕг цудӕй тугъд Сталинградӕй хонсардӕр бунати. Хъӕбӕр уӕззау уавӕрти кодта нӕ операцитӕ. Суткӕгай фӕллӕуианӕ операцигӕнӕн стъоли уӕлгъос. Лӕууис, ӕма дӕ къохтӕ исесунгъон ба нӕбал дӕ. Нӕ къӕхтӕ бандзугиуонцӕ, уотӕ нирресуйуонцӕ ӕма нӕ керзӕ цулухътӕ ласгӕ дӕр нӕбал кӕниуонцӕ. Нӕ цӕститӕ ба нӕ хуссӕгӕй уотӕ ниффӕллайуонцӕ ӕма ӕхгӕнун дӕр нӕбал комиуонцӕ. Гъуди кӕнун цӕугӕдонӕ Аксай рази тухт. Хъӕбӕр берӕ цӕфтӕ нӕмӕ ластонцӕ. Декабри уазал бонтӕй еуеми санитартӕ ӕрбахастонцӕ уӕззау цӕфӕй ӕригон ӕма рӕсугъд лӕхъуӕн, эскадрони командир, капитан Кузнецови. Адтӕй шокки. Ӕз фӕййагайдтон операци кӕнунмӕ, ралух кодтон хӕцъӕфи уӕфтӕгтӕй, бабастон ин ӕ тогкалгӕ тогдаджинттӕ. Уалинмӕ немуц райдӕдтонцӕ ӕхсун. Сармадзанти нӕмгутӕ ӕскъот кодтонцӕ пъалатки алливарс. Чирӕгътӕ фӕххуссиуонцӕ. Ӕмбал хестӕр лейтенант Залеева, рацори мӕхсӕн бунатмӕ, тагъддӕр! Фегъустон медсестра Руденки тарст гъӕлӕс. Уалинмӕ, тӕккӕ операцион пъалатки размӕ срӕмугъта сармадзани нӕмуг. Операцион стъол хӕрдмӕ фӕццӕйхаудтӕй. Мӕ фурсонтӕй ма мӕ бауӕрӕй бамбарстон цӕф тухтони. Тагъд мин чирагъ! нигъгъӕр кодтон Руденкомӕ ӕма мӕ операци идарддӕр хъӕртун кодтон. Залеты Сарайӕн йӕ операциты нымӕц уыд 8 000-мӕ ӕввахс. Йӕхӕдӕг дӕр фӕцӕф, дыууӕ хатты райста контузитӕ. Уӕлахизы боныл хъӕбатыр чызг сӕмбӕлд Чехословакийы горӕт Трнавайы. Уым дӕр иу бон дӕр нӕ ныууагътой хъӕбатыр хирургтӕ цӕф ӕфсӕддонтӕн операцитӕ кӕнын. Рӕсугъдӕй фӕхаста ирон сылгоймаджы кад хӕсты азты Реуазты Верӕ. Йӕ хӕстон фӕндӕгты тыххӕй Верӕ ныффыста цалдӕр чиныджы. 1995 азы йын рацыд чиныг «Ландек». Уым Вера фыссы гитлеронты ӕбуалгъ миты тыххӕй. Иу рӕстӕджы иу цавӕрдӕр совещани кӕсын, ӕмӕ сылгоймаг дунейы ордентӕй-ма. Мӕ баста, зӕгъ, чидӕр цыдӕр базонгӕ стӕм. Зӕгъ, я хочу вас видеть для выставки. Мӕ ӕрбацыдис, ӕмӕ-иу йӕ костюмы фӕстӕ мастерской мӕ ныууагъта. Верӕ цы скодтон ӕз, мраморӕй, ныртӕккӕ музейы ис. Музей хранилищейы. Арӕхӕй нӕ уынынц. Мӕнмӕ та ахӕм хъуыды ис, ӕмӕ фӕстӕмӕ кӕм куыста Верӕ Александровна, первый поликлиникӕйы, йӕ уым бацӕуӕны афтӕ в холле или что, ме уазӕгмӕ зоной. Верӕ райгуырд 1927 азы Красногоры. Йӕ ныййарджытӕ Алыксандр ӕмӕ София Верӕйы зӕрдӕмӕ дохтыры куыст цӕуы, зӕгъгӕ, куы базыдтой, уӕд ӕй авдазон скъолайы фӕстӕ ауагътой Дзӕуджыхъӕумӕ. Афтӕмӕй 1939 азы Верӕ сси медицинон техникумы студенткӕ. Зӕрдӕргъӕвд чызг бӕрӕг дардта йе мгӕртты хсӕн. Ӕрмӕст йӕ ахуырӕй нӕ, фӕлӕ ӕхсӕнадон архайӕгӕй дӕр. Дыккӕгӕм курсы Верӕйы равзӕрстой фӕскомцӕдисон организацийы секретарӕй. Цардмӕ тырнӕг, ӕмбаргӕ чызг ӕнтыстджынӕй каст фӕци техникум ӕмӕ ӕрвыст ӕрцыд Ӕрыдоны районы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады хайады хицауӕй, зылди хъӕуты медицинон пункттыл, скъолатыл, колхозтыл, фӕллойгӕнджыты, сабиты ӕнӕниздзинад ӕмӕ санитарон уавӕртӕ сбӕрӕг кӕныныл. Хӕст куы райдыдта, уӕд Реуазты Алыксандры фондз фырты ацыдысты фыццӕгтимӕ. Йе фсымӕрты фӕстӕ Верӕ дӕр барвӕндӕй ацыд Змейкӕйы станцӕмӕ. Уым уӕд ӕвзӕрстой 270 фыццӕгӕм ӕхсӕг дивизийы медицинон-санитарон батальонмӕ кусджыты. Йӕ азтӕ нӕ амыдтой хӕстмӕ цӕуын ӕвзонг чызгӕн, фӕлӕ уый йӕ райгуырд 1927 аз сраст кодта 1922-ӕмыл. Афтӕмӕй ист ӕрцыд 314 медсанбатмӕ. Мӕ фыццаг хӕстон фӕндӕгтӕ мӕ цы горӕттӕ ӕмӕ цы хъӕутыл ахастой, уыдон фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой. Мцхета, Куба, Азербайджан, Махачкала, Курская, Агабатыр, Авдеевка, Горловка, Киев. Зын ӕмӕ уӕззау уыд тох Миусыл. Иу тохы фӕстӕ дӕс ӕмӕ 20 хӕстоны сӕры ӕмӕ гуыбыны цӕфтимӕ ӕрбаластой операцион бынатмӕ. Дохтыртӕ се ппӕт дӕр тох кодтой мӕлӕтимӕ. Лӕууынӕй сӕ къӕхтӕ ныррӕсыдысты ӕмӕ куыстой ӕнӕ цырыхъхъытӕй. Мӕнӕ иу уӕззау цӕф салдаты бахастой операцион агъуыстмӕ. Йӕ хуылфы дзаумӕтты йын ссардтой 13 уӕззау цӕфы. Уый уыд гвардийы салдат Петр Воронкин. Хирургтӕм нӕ разынд йӕ туг ӕмӕ мӕм профессор, хирург Аминев рарвыста, цӕмӕй ӕрыгон хӕстонӕн мӕ туг радтон. Иннӕ ахӕм цау, иу танкӕй райстам уӕззау цӕф хӕстоны. Тыхӕй йӕ мӕ рагъыл ӕрбахастон, батахтӕн хирург Ткаченкомӕ ӕмӕ йын загътон, кӕд уӕззау цӕф хӕстоны мӕ туг хъӕуы, уӕд ын ратдзынӕн. Аирвӕзын ӕй кӕнут ӕрмӕст. Операцигӕнӕн стъолы цур мӕнӕн дӕр асыччытӕй ацарӕзтой стъол ӕмӕ радтон мӕ туг хӕстонӕн. Операцийы фӕстӕ мӕм санитар Киряков дзуры, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъы, туркаг у уыцы танкист. Цыдӕр дзуры, фӕлӕ йӕ не мбарӕм. Бацыдтӕн цӕф хӕстоны цурмӕ ӕмӕ фырцинӕй фестъӕлфыдтӕн, куы фехъуыстон сыгъдӕг ирон ныхас. Дон, дон мын авӕр ӕна, зӕгъгӕ. Уыцы танкист разынд ӕрыдойнаг Советон Цӕдисы адӕмон артист Саламты Къола. Хӕсты фӕстӕ йемӕ хо ӕмӕ ӕфсымӕры цард кодтам. Мах нывгӕнджытӕ архайӕм, цӕмӕй нӕ адӕмы удыхъӕд ӕвдисӕм, нӕлгоймаджы дӕр, сылгоймаджы дӕр ӕвдисӕм хъӕбатырдзинад. 1982 азы университеты байгом кодтам памятник студентам и сотрудникам, погибшим на войне. Уалынмӕ дын иу къуырийы фӕстӕ дуармӕ ӕрбахостӕуыди ӕмӕ дыууӕ офицермӕ дуармӕ лӕууынц. Хотим вам заказать хӕсты чи архайдта, дохтыртӕй, алцытӕ, санитаркӕтӕй, уыдонӕн кӕрон ссарӕгӕ. Ӕз цыдӕриддӕр уыцы рӕстӕджы уыди фыст чингуытӕ, газеттӕ, алцытӕ. А я все изучил. На основе этого я делаю варианты. Иу вариант, дыууӕ варианты. Мӕ отӕй скодтон. Тынг разыйӕ баззадысты ӕмӕ мӕ скодтой почетный член коллектива, зӕгъгӕ, афтӕтӕ. То есть зӕрдӕмӕ цӕуы. Буартӕм цы сылгоймаг ис, уый Вера у. Это она сама признала, тогда похоже, мадам хӕсты уыдтӕ уыйау. Афтӕ, дам, хаттӕй-хаттӕм-иу гилдзыты асыккытӕй-иу акодтой лежанка. Махӕм хабар дӕр, дам, уыди, что ну это я в газете уже книги читал, что вот ухаживают, она, конечно, къухтӕ гильзӕй лампочка, гильзӕй. Гильзӕй фотоген ныккодтой ӕмӕ судзы. Абон мах Ревашты Верӕйы кой кӕнӕм. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕнӕй мӕнӕ Верӕ это ирон адӕмы сылгоймӕгтӕй ничи равдыста йӕхи хъӕбатырӕй. Мах зонӕм Слоновая дӕр, Дауровая дӕр. Иу ныхасӕй ирон сылгоймаг кӕддӕриддӕр фӕсте зад нӕ уыди, фӕлӕ раздӕгтимӕ ӕдзухдӕр уыдис. 1942 аз, июлы мӕй. Знаг бахъавыд Ирыстонмӕ. Стыр лӕгдзинад равдыстой, фӕсчъылдым чи баззад, уыцы сылгоймӕгтӕ дӕр. Уыдон аккаг ныхкъуырд лӕвӕрдтой немыцаг лӕгмартӕн, къахтой акъоппытӕ ӕмӕ танкты ныхмӕ уӕрмытӕ, ӕххуыс кодтой партизантӕн. Сылгоймӕгты руаджы-иу сырхӕфсӕддонтӕ базыдтой бирӕ ахсджиаг хабӕрттӕ. Нӕ бӕстӕмӕ немыцаг лӕгмартӕ куы рбабырстой, уӕд алагираг ӕрыгон чызг Баситы Чабӕхан цы хъӕбатырдзинад равдыста, уымӕн аргъгӕнӕг аргъ не скӕндзӕн. Я память, я стану тобой для живых. Эти строки, посвященные поэтам-фронтовиком Даутом Дарчевым, легендарной дочери остинского народа, пронеслись по волнам времени. И сегодня мы вновь вспоминаем имя Чабахан Михайловны Басевой. То, что она рискнула и поплатилась не только своей жизнью, но и жизнью своей семьи, вот это, конечно, более чем героический подвиг. В их доме очень часто бывали и Цуцку Амбалов, и Бабу Зангиев, просветители остинские. И вот, видимо, воспитание в этом духе в ней что-то закалило. Вот патриотические чувства не покидали ее до последнего. Она так и говорила, как я могу пойти другим путем, если завтра мне придется смотреть в глаза детям, которых я учу. Она была очень добрая. Я просто из рассказов своей бабушки, она была родной ее племянницей, добрая такая, ранимая, хрупкая. И никто даже не ожидал от нее, что она вот настолько окажется стойкой. Райгуырдтӕн Цъӕйы. Мӕ фыд Михал уыд йӕ рӕстӕджы дзырддзӕугӕ ӕмӕ кадджын лӕгтӕй иу. Хӕдзары нӕм уыд хъӕздыг библиотекӕ. Йӕ тӕрхӕджытӕ дзаг уыдысты дунеон уырыссаг литературӕйы уацмысты чингуытӕй. Мӕ фыды зӕрдӕмӕ тынг хӕстӕг уыдысты нӕ номдзыд ирон поэт Хетӕгкаты Къоста ӕмӕ номдзыд уырыссаг фыссӕг Лев Толстойы уацмыстӕ. Ӕз уыдтӕн цыппар ӕфсымӕры хистӕр хо. Райдайӕн скъола каст фӕдӕн Цъӕйы комы. Астӕуккаг скъола та нӕ бинонтӕ кӕдӕм ралыгъдысты, уым, Алагиры. Уый фӕстӕ бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон педагогон институтмӕ уырыссаг ирон ӕвзӕгты хайадмӕ. Кастӕй фӕдӕн 1945 азы ӕмӕ ӕрвыст ӕрцыдтӕн Алагиры фыццӕгӕм астӕуккаг скъоламӕ ахуыргӕнӕгӕй. Мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕхиуыл кусын, кӕсын бирӕ чингуытӕ, мӕ ахуырдзауты ахуыр кӕнын канд мӕ предметыл нӕ, фӕлӕ ма дунеон национ ирон культурӕйы хӕзнатӕ зонын ӕмӕ сын аргъ кӕныныл. Институты мын иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ уыд уырыссаг ӕмӕ немыцаг ӕвзӕгтӕй дӕр. Архайын, цӕмӕй мӕ алы урок дӕр уа мидисджын ӕмӕ цӕстуынгӕ ӕрмӕгӕй хъӕздыг. Мӕ къухы ис 35 азы Алагиры скъолайы рауагъдонты къам. Ацы къамы ис мӕ фыд Хосроты Алеша, Йемӕ ахуыр кодта Баситы Чабӕхан. Семӕ сӕ ахуыргӕнӕг Зӕнджиаты Бабу. Чабӕхан йӕ мӕ фыды ныхӕстӕм гӕсгӕ уыди хӕрзӕфсарм, адӕмуарзон, зонындзинӕдтӕм бӕллаг чызг. Мӕ мӕнӕ куы райдыдта ликвидация безграмотности, зӕгъгӕ, Еуӕд Бабучи уый мӕ фыд ӕмӕ Чабӕханы арвыста Салыгӕрдӕнмӕ. Чабӕхан, дам, алы ныхас дӕр, алы дамгъӕ дӕр куыд фыссын кодта, куыд рӕсугъд дзырдта, куыд фӕлмӕн дзырдта, уыдон сывӕллӕттӕ нӕ уыдысты, уыдон ацӕргӕ адӕм уыдысты, нӕ зыдтой нӕ кӕсын, нӕ фыссын, мӕ сӕ адон ахуыр кодтой. Бирӕ бӕллицтӕ уыд Чабӕханмӕ сабыр царды дуджы фӕллойгӕнгӕйӕ. Фӕлӕ йын сӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст фӕсыкк кодта. Нал ын бантыст сӕ сыххӕст кӕнын. Ah, das ist der Kasbek. Ah, das soll ich fotografieren. Einer der höchsten Berge Europas. Das musst du 1945 азы фашисттӕ Советон Цӕдисмӕ куы рбабырстой, уӕддӕр Чабӕхан йӕ рухстауӕн ӕмӕ ӕхсӕнадон куыст нӕ ныууагъта. Уыд фӕскомцӕдисы райкомы бюройы уӕнг. Цы скъолайы куыста, уым та разамынд лӕвӕрдта профцӕдисон комитетӕн. 1942 азы фашисттӕ Алагир куы бацахстой, уӕд сӕ фӕндыд ам дӕр сӕхи газет уадзын. Уыцы хъуыддаг цӕмӕй сӕ къухы бафтыдаид, уый тыххӕй сӕ хъуыд бирӕвӕрсыг ӕмӕ арф зонындзинӕдты хицау. Йӕ ныхас ӕмӕ хъуыддаг кӕрдӕг кӕмӕн уыдаиккой, ахӕм адӕймаг. Ӕмӕ сын сӕ уыцы фӕнд сӕххӕст кӕнынмӕ Чабӕханӕй хуыздӕр кӕй ничи баххуыс кодтаиккой, уый базыдтой. Фӕлӕ сын чызг нӕ разы кодта. Уыдта йӕ, хъуыддаг цӕмӕ цӕуы, уый нӕ, мӕ ницӕуыл ахъуыды кодта. Фӕлӕ не сразы ис. Нӕ йӕ бафӕндыдис немыцыл кусын. Ее, конечно, и пытали, тем более, когда в доме еще появился раненый брат, под Москвой его ранило тяжело, его буквально отпустили на несколько дней. Он не думал, что попадет в логово гестаповцам. Тасултан бедный, ему было 22 года, офицерского звания. Его, ему вырезали, его как опознали? Вырезали красную звездочку на спине. Вот настолько пытали мы. И вот белая майка, бабушка прям рыдала, плакала и говорила, что прилипла застывшая кровь. Она до последнего надеялась и пишет своей подруге Марии Рамоновой, мол, я знаю, что нас уже не будет, но с большой болью в сердце я прошу тебя, присмотрите за мамой. Даже не могла себе представить, что они больную могут с ней также расправиться. Ее отвели еще в сторону, от других арестованных ее отвели в сторону. И с последней надеждой, что она все-таки, пригрозив ей уже дулом автомата, она согласится, сломается. Но нет. Она им в лицо высказалась. Если я гореть не буду, если ты гореть не будешь, если мы гореть не будем, кто ж тогда развеет тьму? Гитлеронтӕй газет уадзыны хъуыддаг баргонд кӕмӕн уыд, уыцы тугдзыхтӕ йын цал ӕмӕ цал хатты кодтой сӕ мӕнгард, сайӕн ныхӕстӕ, фӕлӕ сӕ ирон чызг ахуыргӕнӕг мурмӕ дӕр нӕ дардта. Уымӕн та хъуыд стыр ныфс ӕмӕ удвидардзинад. Уыцы миниуджытӕй Чабӕханы зӕрдӕ ӕххӕст уыд. Фашистон лӕгмартӕн кусын ӕмӕ сын лӕггад кӕныны бӕсты равзӕрста мӕлӕт. Ӕмӕ цавӕр мӕлӕт? Кадимӕ. Чабӕхан, йе фсымӕр Тасолтан ӕмӕ йӕ мад Тамара сӕ мӕлӕт ссардтой немыцаг лӕгмарты къухӕй 1942 азы. Баситы Чабӕханы хъӕбатырдзинады ӕмӕ фӕразондзинады цаутыл ивгъуыд ӕнусы ӕвдайӕм азты Цӕгат Ирыстоны телевизион студи систа аивадон киноныв «Фӕстаг мит». Сценарий ныффыста зындгонд фыссӕг Ӕгъуызарты Ӕхсарбег. Сӕйраг архайӕг Чабӕханы фӕлгонц та дзы сарӕзта Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ Цъӕхилты Земфирӕ. Кинойы адӕмон сценӕты архайдтой Алагиры цӕрджытӕ, ӕмӕ сын сӕ куысты тыххӕй цы ӕхца ӕмбӕлд, уыдон райсыныл сӕ ничи сразы. Мах, зӕгъынц, Чабӕханы рухс номӕй базар нӕ кӕнӕм, мӕрдтӕм ын кӕнӕм нӕ уды фарнӕй цы ӕмбӕлы, уыцы ӕгъдау. Уӕдӕ Баситы нӕртон чызджы тыххӕй нӕ фысджытӕ ӕмӕ поэттӕ ныффыстой очерктӕ, уацтӕ, кадджытӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Чабӕхан куыста ахуыргӕнӕгӕй фыццӕгӕм скъолайы. Мӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ бирӕтӕ дисы бафтыдынц, мӕнӕ ацы ран цӕмӕ ӕвӕрд ис, йӕ цыртдзӕвӕн Алагиры астӕу ӕвӕрд цӕмӕн ис, мӕ се ппӕт нӕ зонынц. Кусгӕ мӕнӕ йӕ ацы ран кодта, мӕ йой тыххӕй йын цыртдзӕвӕн сӕвӕрдтой йӕ фарсмӕ. Мӕнӕ кӕсут ма, зверски замученные немецко-фашистскими оккупантами. Ӕвӕццӕгӕн, алы нӕлгоймагӕн йӕ бон нӕ бауыдзӕни, мӕнӕ Чабӕханӕн йӕ бон куыд баци, нӕ зӕгъын, мӕ йӕ бон куыд баци Йосы зындзинӕдты ныхмӕ слӕууын алы нӕлгоймагӕн йӕ бон нӕ уыдаид. Ахӕм ӕрыгон чызджытӕм уыйбӕрц тых разынӕд, уый стыр хабар у. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ мӕнӕ Чабӕханы хуызӕн сылгоймӕгтӕ, иу дзы Хацъӕты Ксеня, йе мбал уыди, уый та партизантимӕ уыди, нӕ? Йой дӕр тох кодта немыцы ныхмӕ. Мӕ чи зоны, мӕ Чабӕханы хуызӕттӕ, Ксеняйы хуызӕттӕ, иннӕты хуызӕттӕ куы нӕ уыдаид, уӕд Алагир немыцы, чи йӕ зоны, куыд уыдаид хабар уый, фӕлӕ йӕ ахӕмты руаджы къаддӕр, стӕй тагъддӕр Алагир дӕр ӕмӕ Кавказ дӕр ссӕрибар сты немыцӕй. Сылгоймӕгтӕ, хӕхты чызджытӕ, сымах стут кадджын ӕмӕ хъӕбатыр, фӕразон ӕмӕ фидар. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕлахизмӕ бахастат ӕгӕрон ӕвӕрӕн. Нӕ хъӕбатыр сылгоймӕгтӕ, хӕхты чызджытӕ, сымах стут уалдзӕгау рӕсугъд, хуры тынтӕ уарӕг, царддӕттӕг. Цӕрӕнт ӕнусты адӕмы зӕрдӕты уӕ сурӕттӕ, кӕм винтовкӕтимӕ, кӕм хӕдтӕхӕджы штурвалыл, кӕм ӕфсӕддон хирургӕй кӕнӕ медицинон хойӕ, кӕм пъагӕттимӕ, хъӕбатыр афицерӕй, кӕм та хуымӕтӕг салдатӕй. Цӕрӕнт уӕ нӕмттӕ куыд Фыдыбӕстӕ уарзынӕн ирд дӕнцӕгтӕ.